الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хирал диналъул вацал, баркула гьаб нилъер тӀаде щвараб Рамазан, гьаб нилъер рузман къо, ТӀадегӀан Аллагьас нилъеда гьалъул баракат камун тогеги, гьалъул баракат щвараллъун, гьеле рекъараб гӀамал гьабураллъун Аллагьас нилъ рахъизареги. Гьадинан баркизе аварагасги асхӀабзабазда баркулеб букӀараб буго рузман къо барки, нилъецаги, нилъерго цо гӀадат билълъанхъун батичӀунани, цинги радалиса, рузман къоялъ радалиса цоцахъе ахӀулел ругонани, кӀалъалел ругонаниги, цоцазда баркизеги абизеги лъикӀаб буго, баркулин рузман къойилан абун, салам кьун хадубха. Гьединлъидал гьеб буго цо нилъер цо тӀинабгоха кантӀизари. ТӀадегӀан Аллагьас нилъ гьеб баркигун цадахъ, Аллагьас нилъ гьареги гьеле рекъараб гӀамал гьабуругеллъунги. ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ТӀадегӀан Аллагьас сурату ТӀалакъалъул 23-абилеб аяталда абулеб буго: щив чи вугонани жив Аллагьасукьа хӀинкъун, Аллагьасукьа хӀинкъаравлъун, Аллагьас гьев хвасар гьавула дуниялалъулги ахираталъулги киналго пашмалъи къварилъиялдаса. Гьесие ризкъиги кьела, жинда ракӀалаго гьечӀеб ва киса бачӀараб лъалачӀого кьолеб хӀалалъ. Гьаб аят хӀакъикъаталда нилъер кинабниги дуниял-ахираталъул пашмалъи къварилъилан абураб мехалъ, цинги кутакаласан ахун бугоха нилъ кантӀизе ккараб, нилъеца мисал босизе ккараб, нилъ сундалъун гьеб щулебилан абун гӀад ургъизе рекъараб. Гьанже гьеб Аллагьасукьа хӀинкъи щиб жолан абунани, гьелаха цо-цо гӀалимзабаз цинги такъвайилан абулеб буго гьелаха. Цинги Абу Бакр Сиддикъил, радияллагьу гӀангьу, рагӀи буго: ТӀадегӀан Аллагьасда мун вихьи амру гьабурабщинаб бакӀалда, гьесда мун вихьунгутӀи нагью гьабунщинаб бакӀалда. Гьеб жо кколеб Аллагьасукьа хӀинкъилан абун буго. Гьанже гьеб нагью гьабураб бакӀалда ватанани мун, гьеб Аллагьасда вихьичӀого щукӀулевилан абун ккезе бегьулаха. Гьедин Аллагьасда вихьичӀогун абураб магӀна гуралъул бугеб, гьелъул магӀна бугоха, ай, мун вукӀунгейила Аллагьасда вихьулевлъун Аллагьас нагью гьабураб бакӀалда. Гьединлъи магӀнаха. Нагью гьабураб бакӀалда Аллагьасда вихьуларин абураб магӀна гуро. Гьанже гьеб нилъеца Аллагьас амру гьабурабги, Аллагьас тейилан абурабги кӀиялъего нилъеца щиб киб бугеб нилъеда лъазе ккеларищ мухӀканго. Гьанже гьеб такъва, Аллагьасукьа хӀинкъи щиб жолан абураб мехалъги руго гӀалимзабазулха, цинги батӀа-батӀа жаваб руго гьелъе. Цо-цояз абулеб буго, ТӀадегӀан Аллагьасукьа хӀинкъи кколила гьеб такъва. «من يتق الله» абунгелъила ТӀадегӀан Аллагьас, щив чи вугони Аллагьасукьа хӀинкъун, такъва щиб жоха кколеб бугеб? ГӀемерисел гӀалимзабаз абулеб буго Аллагьасукьа хӀинкъи бугилан. Цоги руго гӀалимзаби Къуръаналда рекъон гӀамал гьаби бугилан. Цогияз абулеб буго дагьаб жоялде гӀей гьаби, бугеле гӀей гьаби кколин абун. Ункъабилезги абулеб буго хвалде хӀадури кколин абун. Гьанже гьаб кинабгогиха буго цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀемерал хӀадисазалъунха бачӀарабгиха, бичӀчӀи буго гӀалимзабазулги гьаб. МугӀаз ибну Жабал абурав асхӀаб Йеменалде тӀовитӀулеб мехалъ, гьесда цадахъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, саламатго нухалъ ана. Цинги гьесие насихӀат кьолаго, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Мун ТӀадегӀан Аллагьасукьа хӀинкъайила кив вугонигилан», абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Квешлъиялда хадуб, нилъеца квешлъи, квешаб гӀамал ккун батанани, мунагь кколарев чи вукӀуларелъидалха, квешаб гӀамал ккун хадуб, гьелаго хадуб цун лъикӀлъиги регӀизабилан абулеб буго. ГӀадамалгун лъикӀаб тӀабигӀат-гӀамалалдаги вукӀаланги абулеб буго гьеб мехалъ. Гьагъабилаха, Аллагьасукьа хӀинкъи цоха нилъеца бачӀизабизе кколеб жо. КӀиабилеб гьеб мехалъ квешлъиялда хадубго цун лъикӀаб гӀамал гьаби. Кида квешлъи ккананиги, кинаб ккананиги, сразуго нилъехъа бажарараб кӀвараб лъикӀлъи, садакъалъун бугонаниги, Аллагь рехсей бугонаниги, Къуръан цӀали гьадинсей бугонаниги, щиб букӀарабха. Гьелеги хадусеб нилъехъа бажарараб кӀвараб хӀаласан ахун гӀадамазулъ ахӀвал-хӀал, тӀабигӀат-гӀамал берцинабун кӀиги. ХӀакъикъаталда нилъер кинабниги гӀумруго жаниб бачӀунеб хӀадис бугилан абунаниги мекъи ккеларо. Цоги хӀадисалда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щив чи вугони гӀадамазул бищун лъикӀавлъун вукӀине жиндие бокьарав, ТӀадегӀан Аллагьасукьа хӀинкъайилан абилев чиясда. Аварагасда гьикъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, алжаналъ лъураб бищунго гӀемерал сундалъун жанире лъугьунел? Аварагасги абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьасукьа хӀинкъиялалъунги берцин тӀабигӀат-гӀамал хасияталалъунги. Хадубги гьикъулеб буго, бищунго жужахӀалъ лъураб сундалъунилан кколеб бугел? Гьеб мехалъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кӀал сабаблъунги гӀаврат сабаблъунги. КӀалалъунгиха, кӀалалъ гьарулел мунагьазалъунги ва гьединго гӀавраталъ гьарулел мунагьазалъунги. Гьанже цоги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакълъунго ТӀадегӀан Аллагь валагьуларила нилъер чурхдузухъ ва гьединго нилъер сипат-сураталъухъ, гьев валагьулев вугила нилъер ракӀазухъ, ай нилъер гӀамалазухъха, нилъеца кигӀанасеб ракӀбацӀцӀалъи Аллагьил гьарунгищали. Цинги Аллагьасукьа хӀинкъи гьаниб бугоха, Аллагьасукьа хӀинкъи гьаниб буго, Аллагьасукьа хӀинкъи гьаниб буго, илан аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъабго нухалъ каранде килищги цвезабунха, килищалъ ишараги гьабун бихьизабулеб буго гьеб каранде. Гьебги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, Аллагьасукьа хӀинкъи гьаниб букӀулин абун. Цоги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нуж кантӀе, хӀакълъунго черхалда жаниб бугила цо гьанал кесек, гьеб лъикӀлъани кинабго черх лъикӀлъулеб, гьеб квешлъани кинабго черх квешлъулеб. Гьебги ракӀ бугилан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединлъидал ракӀалда сверун хӀалтӀи гьабизе, ракӀалда сверун нилъецаха цинги тӀалаб агъаз гьабизе, гьела нилъеца лъикӀал гӀамалал рачӀизаризе, Аллагьасукьа хӀинкъулелдухъ рукӀизе, гьела сверунха нилъ, нилъедаго хадур халкъ кквей, гьеб бугоха тӀадаблъун. ГӀали асхӀабасул рагӀи буго, щив чи вугони ТӀадегӀан Аллагьасукьа хӀинкъарав, гьев къуватавлъун лъугьунила ва Аллагьасул ракьалда тӀад сундасаниги хӀинкъичӀого живги хьвадулила. Гьал гурелгиха, гӀемерал руго гьел Аллагьасукьа хӀинкъиялъул хӀакъалъулъ рачӀарал Къуръаналъул аятал ва хӀадисал, нилъеца киналго рицунги бажариларо, кинниги нилъехъа бажарараб, кӀвараб жо Аллагьасукьа хӀинкъарал нилъ рачулеб. ГӀалимзабазул вагӀзабазухъ гӀенеккананиги гьеб мехалъ. Гьанже цо мунагь тезе кӀолеб гьечӀонани, гьелъеги бищунго лъикӀаб жо абулеб буго жамагӀат какде хьваде. Гьеб жамагӀат какде хьвадулев вугегӀан заманаялъ, 40 къоялъ гьединан цо асхӀабасда мунагь тезе кӀолеб гьечӀилан абураб мехалъ, гьесие васигат, гьесие насихӀат гьабун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жамагӀат какде хьвадал. 40 къоялъ гьеб жамагӀат какде хьвадараб мехалъ, гьев чиясда гьеб гӀамал тезе кӀун буго. Гьединлъидал нилъер рекӀелъха яги нилъер ракӀ хъала мисалалда бугилан абулеб бугоха, яги нилъер ракӀ букӀула шайтӀабазул кверщаликь бугеб, тушбабаца бахъараб хъалалъун букӀула, яги малаикзабазул кверщаликь, цинги Аллагьасул кверщаликь бугеблъун букӀула. Ай, нур бараблъунги, бецӀлъараблъунги, кӀиялъулго батӀалъи гьелъие щвезе кканани, гьебги кутакаласан ахун нилъецаха тӀадчӀей гьабизе кколеб, хӀалтӀи гьабизе кколеблъунги бугоха. Гьадинасел насихӀатал, цинги малъа-хъваял, тӀадчӀеял нилъеца гьаричӀунани, нилъедаго тӀад хӀалтӀи гьабичӀунани, гьеб щвейха нилъ гъапуллъицин, гьебги абулеб бугоха, гьебги бугила, цинги чиясулха шайтӀабазулъ ракӀ бусараб заман бугила гьебгилан абунха. Гьединлъидал гьел Аллагьасул нухда ругегӀан заманаялъ, цинги Аллагьасе бокьулеб гӀамал ругегӀан заманаялъ, цинги Аллагьас бихьизабураб нухда ругегӀанасеб заманаялъ, цинги гьеб ТӀадегӀан Аллагьас гьеб нилъ Аллагь рехсолеллъун рукӀараллъун рачулел руго, гьеле сверизабулеб буго гьаб заман. Нилъерго ракӀха гъапуллъиялда хӀакъикъаталда букӀанигицин. Гьелдаса кӀудияб рахӀмат щибха нилъее букӀине цоги. Гьанже гьабги сундеха гьабги бицулеб бугебилан абунани, гьабги буго, имам Гъазалияс абулеб буго, щибав инсан гьев вугила ГӀабдуллагь. Аллагьасул лагъ вугила щибав инсан. Кинаб рахъаласан ахун? Гьеб рахъаласан ахунха Аллагьас вижаравги, цинги Аллагьас малаикзаби чӀезавуралги, Аллагьасул нухмалъиялда вугевги гьединисеб рахъаласан ахунха. Аллагьасул лагъзаллъидалха киналго кколел. Гьанже имам Гъазалияс хадубги абулеб бугоха, гьаб кутакаласан ахун нилъха цӀодорлъизе ккараб, гӀад ургъизе ккараб, хӀинкъизе ккараб бакӀги буго гьабха. Кин букӀананиги, гьанже какичуриялда чи вугегӀан заманаялъ гьевги Аллагь рехсолевлъун вукӀи, гьебги гӀеларищха нилъее? Кутакаласан ахун руххизе ккараб жо буго гьебгицин. Сунде гьаб бицулеб бугебха? Имам Гъазалияс абулеб буго, щибав инсан вугила ГӀабдуллагь. РухӀ бахъараб мехалъ, гӀазабалъулги рахӀматалъулги малаикзаби рачӀула. Гьел кӀиязго борцизе бугила гьасул заман, гьасул гӀумруялъул заман, кигӀанасеб заманаялъ гьав ГӀабдуллагьлъун вукӀарав, Аллагьасе мутӀигӀав, Аллагь рехсолевлъун, ракӀ гьасул хӀузуралда кигӀанасеб заманаялъ вукӀарав, кигӀанасеб заманаялъ гьав гъапуллъиялдаги Аллагьасе гӀасилъиялдаги вукӀарав. КӀиялъулго заман гьагъаб Аллагьасе вуссараб заман цӀикӀкӀараб батани, рахӀматалъул малаикзабаз бачула гьасул рухӀ. Цинги Аллагьасе гӀасилъиялда, зулматалда, гьимаха гъапуллъиялда батанани, гьимахалъ гьагъал гӀазабалъул малаикзабаз бачула гьасул рухӀ, бахъула гьасул рухӀ. ХӀакъикъаталда, гьанже гьагъадинисел гӀамалалха, какде хьвадулевлъун вукӀи, цинги гӀелмиял дарс гьарусулевлъун вукӀи, Къуръан цӀалулевлъун вукӀи, цо Аллагьас бихьизарал лъикӀал нухда рукӀеха, щибго гьечӀониги какичурал рукӀегицинха. Гьагъав чиясул гьагъаб заман зикруял араб заманлъун рикӀкӀунеб буго. Гьанже гьелдаса кӀудияб рахӀматха Аллагьасул рахъалъан нилъее цоги щибха букӀине? Нилъеца кидаго нилъха Аллагь рехсолеллъунги, гьимаха кидаго нилъ гьимахалъ как гьарадулеллъунги, как гьарадулмагицин ракӀха Аллагьасдаса гъапулал нилъее кутакалдаса нахун гьимахалъ талихӀаб, нилъеца шукру-рецц гьабизе ккараб, нилъеца давла босизе кантӀизе ккараб мисалги буго гьагъабха. Гьанже такъваялъул бицулеб бугелъидал нилъеца, такъваялъул бицулеб махалъ гьалъулги буго гьанже гӀаламат гьаругоха такъваялъулги. Мисалалъе, тӀоцебесеб буго гьебха шубгьаял жал тей. Шубгьаял жал тейилан абураб махалъги нилъеца цо-цо рукӀула чӀванкъотӀун хӀарамал цо-цо жалха, цо-цо жал рукӀула чӀванкъотӀун хӀалалал жал. Гьал кӀиялго гьуркьиб букӀула шубгьаял, ричӀчӀуларел, жеги гӀалимзабазухъа тӀубан жаваб кьечӀел. Жакъасеб заманаялъ нилъеца гьеб щиб жоха гьеб илан абунани, гьеб абизе бегьула гӀемерал руго, цинги гьал шаргӀиял хӀукмабиха жегиги тӀуранха гӀалимзабазухъа хӀукму тӀубасан гьуркьуса бахъичӀел. Яги гьитӀинаб жоялалъунха хӀарамлъали бачӀизе бегьулел. Гьединисел жалазеги шубгьаял жалин абула. Руго гӀалимзаби шубгьаял жал хӀарамал ругилан абулегицинха. Щибазел гъазе гьоркьоре лъугьулел нилъ, гьагъаб гьабиялалъун нилъха хӀарамлъалги ккезе рес батанани, щибазел гъал гьарулел? Гьанже хӀисаб гьабеха, асхӀабзабазул гӀадат букӀун буго, 10 ишала гьуркьуса, 10 дуниялалъул ишала гьуркьусаха цуябгун гьабичӀо утулеб букӀун мудас. Цуяб гьамтулеб букӀун дуниялалъул 10 ишала гьуркьусаса. Нагагьлъун гьагъала гьуркьусаги шубгьаяб бакӀалде ккезе гурилан хӀинкъунха. Шубгьаяб букӀицин лъалеб гуребха. Нагагьлъун ккезе гурилан хӀинкъун. Гьединлъидал гьал гӀалимзабазха шубгьаял жал, хӀарамал жал ругилан абиги, гьелъгиха цо тӀоритӀел гьаби буго гьенибги жанибха. Жакъасеб заманаялъ гьел шубгьаял жалилан абизе бегьула нилъеца гьал майнингалилан абун руго гьал тукидаги чӀванха, гьеб махалъ хенезарулел жал. Гьеб махалъ интернеталъухъ гӀарацги кьун, дуба дунаматашина тукги бикъун, гьеб махалъ цо хенезарулел жал руго, гьагъал дасундалха, гьагъал гьанже законал рекъон гьабизе кканани квешго захӀматаб жоги бугъабха. Гьанже гьагъаб гьагъадинан гьабулароха законал рекъон. Гьагъал жал рукӀула гьеб махалъ цо-цо гӀалимзабаз абулеб буго гьал бегьулилангиха. Бегьулилан абулезе данде гъазаса чанго нуха цӀикӀкӀарал бегьуларин абулеги лъидал ругел. ХӀасилу калам, гьагъал жал руго нилъецаха, тукида гьечӀван интернетги бачунеб махалъ, цо цӀурезарул жалги аде гьарун гьагъадин гамун, чанги русабалъ нилъер анирги раккулел ругилан рагӀана идахъа. Гьелъ бицен гьабулеб жоги буго, гьел жал руго шубгьаял жал, диналъул вацал. ЧӀванкъотӀун гӀалимзабазха жаваб кьечӀел. Жаваб кьулезги чӀванкъотӀун хӀарамал ругилан абулелги ругури гӀалимзаби. Цо жо бичча хисе даран-базар гьабизе кканани, кодоб кколеб жо букӀизе ккеларищ? Яги щиб ккананиги, ха, дихъа араб даран-базар нахъ буссизабулеб жо букӀизе ккеларищ? Гьебги гьечӀунани, гьеб махалъ дураса аниса нухар Аллагьун данде кколароха. Гьединлъидал гьел, гьеб махалъ гьагъал тукида чӀван гьагъал хенезарулел, гьел гӀарцал гьарулел, дура, гьеб махалъ интернетала счетал гьарулел, гьел жал руго шубгьаял жал чӀванкъотӀун. Цоги Аллагьасукьа хӀинкъиларчулеб жо буго гӀемераб истигъфар, тавбу гьабе. Тавбу гьабиялъул гӀаламатги кколеб буго гъибат-бугьтан тей. Гьанже нилъеца хӀисаб гьабеха, гьа, нилъеца чанха нилъер ругел, нилъецаха радал-бакъанидалъул истигъфарал чӀумал гьарулел, нилъеца гьеб махалъ гьагъал гӀисинал мунагьазе гьа кӀвар кьечӀого бичча-бихъанги толел. Гьанже къадги къасегиха нилъеца кигӀан гӀемерал чӀумал гьарунаниги, цо цӀадахъе ккараб бакӀала гьагъал жалазалъун, гьеб махалъ нилъеца гаргар гьабун, гьагъадин бичча-бихъан нилъеца гомишин гӀамалги хвезеги гьабулеб бугунани, гьагъал тавбу къабул гьабичӀолъиги кколеб бугунани, нилъецаха нахъ бахъарал тавбуяласа жигиги тавбугилъидал нилъеца гьабизе кколеб. Гьанже цо мунагь гьабураб махалъ гьадаб бакӀала сразуго тавбу гьабичӀунани, нахъ тавбу гьабичӀого нахъ бахъараб заманалъухъ гьабизе ккола цоги тавбу. Гьединлъидал гьелеги бокьун буго кантӀизаризеха, нилъеца гьагъал чӀумалги гьарулел рукӀун, Аллагьасда гьарулеллъунги рукӀун, нилъеца нилъерго гӀамал рухӀулеллъун рукӀизе бегьилароха. Гьеб жоги такъваялъул агьлуялъул цинги Аллагьасукьа хӀинкъилъун кколароха. Цо диналъул вацас дица абуна цӀадахъе лъалан, даса абуна живго лъинечӀила. Щивалавна, дубал обязательно цоясда нахъасан гаргадичӀого рукӀуларила. Гьагъаб жоялъул гӀоло цӀадахъе инчӀого вихьана дида цо диналъул вац. Гъадинисеб жо нилъеда бичӀчӀуларо гъабха, имахалъ аса-масаго тезеги тула. ХӀакъикъаталда гъал гӀисинал мунагьал чӀахӀиял мунагьасе квешалги харугел. Гьез нилъеда гӀисин гурехиялъ гъоркье рехизеги рехула. Цо лъазабиялги руго, гьаб бакӀазда гурун тела. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, имам Бухарияс бицараб хӀадисалда, бищунго кӀудиял мунагьал ругила Аллагьасе ширк гӀунтӀизабиги, чи чӀвайги, гьересияб гьедиги. Гьанже гьересияб гьедилан абураб мехалъ, нилъер буго цо цо-цо чагӀазха бицулеб рагӀун, яги добаса гьаниса цо вагӀза булел чагӀаз цо эмоцияз армакь кӀалъадулел рихьун, яги цо гӀараб къагӀидаялъха абулеб цояз рагӀун, лъикӀаб жолан ккун абукӀулеб батила гъабха. Гьанже нилъер исламал диниялда жаниб буго валлагьи, биллагьи, таллагьи. Гьагъаб лъабабго рагӀи буго гьедиялъул бакӀалда чӀулел рагӀаби. Гьедилъун ккулел рагӀабиха. Гьанже хабар бицулеб мехалъ, цоцаз абизе рес буго, гьеб жо букӀичӀо, гьеб жо валлагьиги букӀичӀолан ха гьадина цо кӀвар гьечӀого абулебха. ХӀакъикъаталда гьагъаб жоха гьеди ккула, диналъул вацал. Гьединлъидал гьабха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб бугеб, бищунго чӀахӀиял мунагьазул гьоркьоб Аллагьасе ширк гӀунтӀизабиги, чи чӀвайги, гьеб мехалъ гьересияб гьедиги. Илан абураб мехалъ, гьагъаб буго нилъеха цо дагьал кантӀизе ккурал, нилъеца нилъго цо дагьал чӀезаризе кколеб масъала. Цоги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щив чи вугонани, жинивха гьересияб гьедиялдалъун цо жине кколареб жо жинего чӀезабулев, гьев чи ТӀадегӀан Аллагьас чара гьечӀого жужахӀалъул цӀадаве ккезавизе вуго. Гьев чиясе ТӀадегӀан Аллагьас алжанги хӀарам гьабизе буго. Имма цо вукӀарав, аскӀов вукӀарав цо чияс гьикъанила: «وإن كان شيئا يسيرا يا رسول الله». КигӀанасеб цо гьитӀинаб жоялъе гӀологицин гьеданигищха гьеб букӀулеб гьедигӀан цӀакъ, я Аллагьасул Расулилан абун. Гьеб мехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «وإن كان قضيبا من أراك». Гьебха кигӀанасеб гьитӀинаб бугонаниги щиб, гьеб аракалъул гӀучӀха, гьаб цӀолал гӀучӀгӀанасеб бугонанигицин, гьедигӀан гьитӀинаб бугонанигицин, гьеб мехалъги бугин гьебилан абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединлъидал нилъеца гьагъабха цо лъан гьабулеб батаниги, лъачӀого гьабулеб батананигиха, нилъеца нилъго цо дагьал гьагъаб абулеб бакӀал гьоркьоб валлагьи. Имма цо жо бицулеб мехалъ, валлагьиги гьеб гьединаб букӀараб, илан абулеб бугонани, гьеб буго кутакалдасан ахун кӀудияб мунагь нилъ ккезарулеб жо. Аллагьас цӀунезе тавфикъ кьабиги. Цоги буго кантӀизари гьаб нилъер участковыяс ва гьединго депутаталги цадахъ нуха хьвадун абулеб буго, цинги квалквал гьабулеб жоялъе гьелъиеха гӀадлу гьабизе бугилан абулеб буго. Гьел хьвадизегӀан, рачӀизегӀан гьари бугила, цинги актал хъван хадуб, гьеб мехалъ рагӀи-гаргар ккечӀого букӀизе, бичӀчӀунгутӀи ккечӀого букӀизе гьари бугила, гьанжегоха гӀамал гьабун, нухдае зарал бугеб жоялъе гьелдаса цӀуни гьабилан абун. Гьанже хӀакъикъаталда Аллагьас нилъ гьаригиха, Аллагьасе гӀоло гьеб нухдаса гьеб зарал бугеб жо нахъе босулеллъунха, нилъерго кӀала батанигицин. ХӀакъикъаталда цо чиясдаха цо штрафги къотӀун гьагъадин гъаб жо гьабулев вукӀунани, гъав кӀинарищ гъаб хӀалид гьабун гъаб гьабуравлъун кӀинарищ гъав. Мун кириялъул жо гъасе щибгоцин мукӀулароха. Нилъеда гьанже дирдаха цо квешаб унтиги батун, дида абунаниха, дуца гьабги-гьабги ккунгейилан абун, диналъ бихьизеги гьабун батанани дида гьагъаб жо ккунчӀого тезе. Гьеб мехалъ диналъул гъаб таравлъун дун вукӀинищ? Гьеб магӀнаялаха. Дунго, дун вукӀинарищ гьеб мехалъ, дицаго хӀалид гьабун гьаб тезабуравлъун вукӀинарищ дунго? Гьединлъидал гьаб жоха нилъеца аварагас абулеб бугоха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Абу Гьурайрадасан бачӀараб хӀадисалда: щив чи вугони жинцаха нухдаса цо зарал бугеб жо нахъе босун, хӀакъикъаталда гьеб бугила, зарал бугеб жо нухдаса нахъе боси, гьеб бугила иманалъул бутӀабазул цо бутӀа. Гьеб бугила чи алжаналъув вачиялъе сабаблъи кколеб. Гьеб бугила садакъаялъул цо бутӀа. Гьеб бугила лъикӀлъиялъул цо бутӀа. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀакълъунго нухде цо зарал бугеб жо рехи, яги квалквал бугеб жо гьениб лъун тей, гӀадамазеха рилълъанхъизе квалквал бугеб, яги букӀан машинаде букӀа, сундул рахъалъанагиха къварилъи бугеб жо батанани, гьеб бугила мунагь, гьеб бугила Аллагьасе гӀасилъи, гьеб бугила нагӀана щвеялъе кколеб сабабха бугила гьеб. Ва гьеб бугила Аллагьас гӀудуван гьаве, инжит гьавеялъеги сабаб бугила гьеб. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьабха цо лъикӀаб гӀамал батани жиб алжаналъув бачулеб, гъалъул гӀаксалда жужахӀалъув бачулебги букӀинарищха? Нилъеца нилъердаго, нилъерго къватӀ бихьиялалъун кколебги букӀула гӀемериселха. ТӀадегӀан Аллагьас нилъ кантӀизарегиха, гьеб нилъеца гьединисел гьел гӀамалал гӀадамазе зарал бугел, хасгоха гьединисеб гьеб Аллагьасул рахъалъан гӀодобегӀанлъи, нагӀана щвей, гьеб жо гьитӀинаб жойищха бугеб, Аллагьас кантӀизарегиха.